Manipur Area Official YouTube Channel thiltute zosia Lalpa Jesu min in chibai, zingkâl pha. Pathian in June ni 7 ei puitung kit a, damna i sêlna tawh YouTube tungtawn ah, media tungtawn ah Lal nasepna suzawm kit thei ding i um ziak un kipâk um i sa. Pathian kiang ah vêl in kipâk thu gen a, thiltute leh a la ngaina, umna mun a thei dan dan ah a la entute le chung in le kipâk thu gen a, doisakna sâng pen zia YouTube Official Channel tungtawn ah dong dingin le ka hun lan ahi. Tu zingkâl hin revival speaker Pu Kamzathang a pat in Pathian thu ngaithai tin u. I gen taksa gual nitâk le revival speaker Mau Tangval M. Sasa pat Pathian thu ngaitha zom ding hiu a. Pauchapna nei hitin u, i nei zaw phat le thugenna lam lût ngal in pauchap hitiu. Lalpa, tu zingkâl hun hoi tak mai lei siam piak kit a, media tungtawn ah nangma na ka sepnau Lalpa sunzawm kit thei dingin a tinglo tâklote nangma'n lei mang a, hun pha lei siam piak kit ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Thiltute zosia nangma'n umpi inlang, zia program a ngaithâk tungtawn ah hi la malsawmna don thei nangma'n Lalpa amau puipiak dingin la panpina ka hung don ahi. Zia bep chu le hilo in Lalpa, gentu ding ngei le nangma'n umpi inla, la thagau in thuam inla, a mûk a kam a ngaituana zosiate nangma'n Lalpa lua dim piak inlang, ka mamaw kochuamte'n Lalpa, ngaithatute leh thiltute'n ka mamawteu zosia nangma'n la he suak kei a, ziate chu ama tungtawn hung puangdok inla, ei hopi ta'n ti'n la panpina ka hung don uhi. Lalpa, ka matchâk deu ka hun uh bangkim la lopina ding ka zaw thei ding la khut ah kivopsak in, ka Lalpau doi tak Jesu min in ka niu hi. Amen. Tu'hin thugentu ding hun pe tai tiu. A masa in, zia thu la ngaithatu zosia Lalpa Jesu min in chibai ka hun bûk a. Tuni hin gennop tamtak chu ka nei ve a, hilele ka lungthim in tulai tak ah ka insung in le ka buaipi, ka insung ah le ka buaipi, sungkuan tin leh i gam sung in i mamaw hi ah ka het. Gendaw ding ah chu ka zo diam ti ka ngaitua. Thil pakhat hung gen ka nuam a, Khristian sungkuan lampang deu thu hi gen ka nuam a, nangma leh la insung enchian in ti hi thupi dingin ka hun ten a. Sermon gen ding ah ka kisingsak in ka lungthim in la pakhat, tulai ah la thak, Mizo la, ei Vaiphei pau a le a kilet hi in ka he, la pawl ah a kisa vêl bangzat hem ka ngaitha ta. T. Laldintluanga phuak kha, zia la kha ka lungthim in a um a um a, damchhung tawite ah hian hei hi a poimaw ber, Isua i nei tawh em, in chhungkua in dam em ti kha ka lungthim hin a um a um ah, zia lampang hoi zawng ah chun tuni hin sermon nei dingin kei le ka hung kisingsa. Zia lai ah chun biakin vêl crusade a hem bang a hem khat hile chu, khoi tak kochuam la pawl a hem request bawl ah ahiloleh la sa thiam kua hem khat request kibawl leh aw ka ti, ka ti, ka lungthim ah um zing kha, naute khat ka vak phone leh, nungâk Rosni, sermon na panpitu ding ah, sermon na suchiantu ding ah, zia la hi sa thei ding ahi ti ka het in ka kipâk khop mai a. Pathian thu hung sim ing ka tin, Pathian thu sim dingte ka sim zaw phat leh nungâk Rosni, damsung hun chomcha hin zia hi a poimaw pen ti la hung sa ah, sermon ei hung panpi a, Pathian hung chawihoi dingin hun pe dingin kisa hitin. Pathian thu thiangtho sim in ngaitha ngal hitiu. Genesis bung 6 châng 22na leh bung 7 châng 1na thu sim hitin. Tichun, Thuthung Thak lam ah Korinth thot nina bung 13 châng 5 thu hi tâklang khawm dingin. Genesis bung 6 châng 22na leh bung 7 châng 1na thu ngaitha hitiu. Zia gual chun Noa in a bawl ta'n, Pathian in thu a piak gual in a bawl tai. Lalpa'n Noa kiang in, Nang leh la chanaute zosia long ah chun lût un. Nang chu tulai khangthakte lak ah ka mitmu in midik la hi, ti ka hun he ta ngal a. Thuthung Thak lam ah Korinth thot nina bung 13 châng 5 thu sim in ngaitha sunzawm kit hitiu. Ginna ah chun la um na vem ti nangmau ngei kipatep sek unla, ki en chian un. Ahiloleh nangmau ah chun Khrista a um hi ti la kihechian pua a hem? Doilo la hilo ngal uh chun. Lalpa'n a thu thiangtho i simteu ngaithatu zosia dingin a thak tak in mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna hung nei ing ka. Lalpa, khawvel hun buai um tak kâl ah le la nasepna ding kot la hong nalai a, zia lei ah la nasêm ding ah la koite dinmun ka hâtlo ziau nang in la he. Maleh la lalgam nasep hi la a poimaw ngal a. Tuni hun ah hin lungsiat tak in la thu mangcha in ka gam sung uh sungkuan tin thagau lam nun kietthâk theina dingin leh kisukdik ahi theina dingin, zia thugen hi nang in naupang buchun, vaithum tawmcha leh sanga tawmcha supungtu khan, tuni thu leh la ah nangma min ah hung kidinpi hi ngaithatu zosia â dingin nang in supung in malsawm dingin ka hung don uh ahi. Lopina nangma'n chang inla, ka Lalpa Jesu min in ka don uh ahi. Amen. Nungâk Rosni, Pathian pâkna la sa dingin hun pia hitiu. Damsung hun chawmcha hin, zia hi a poimaw pen. Jesu la nei ta em? La inkuan a dam em? Muanna la chan theina, nang le la inkuante hukdamna lang ah puilut in i. Khristian sungkuan Lalpa chênnate chu kumkhua ling talo ding, a chuai ngai puai. Suangpi a kisa in, a kiling ngai puai. Kumtuang in hukbit hi zing in a. Khrista hung zuan lo in, nungak Rosni a kipat in Pathian pâkna la ngaithâk in a um a. A chung in le Pathian min in kipâk thu ka gen a. Keima duthusam leh ka pauchapna lawtinna pakhat hi in le ka he ngal a. Tuni hin Khristian sungkuan ti thupi ah mang ngam chet lo in hile le zia lam pang awna chun, nangma leh la insung enchian in ti hi patau aw deu in, patau aw lam pang deu in sermon gen ka nuam a. Zia ka gen umzia chu, khatvei mihing, khatvei chau mihing hi i piang a, khatvei piangdokte hi piang non talo ding i hiu a. Nu sul ah kipan a mihing ah i hung piandaw hin, mihing hin zuitu pakhat a kinei ngal a. Nu sul ah kipat a mihing hung piangdok chun delzuitu pakhat a nei, zia chu thina ahi. Mihing a hung pian ah, mihing i pian ah hin thina tawh i kizop ngal, kizopna khat i nei ngal hi tina ahi. Zia thina chun mihing chu ei delzui in, thina chung ah thuneitu Pathian in zia thina chu thu a piak hun hun ah, i hinna la mai dingin i chung in a khut chu a zâk zing a. Zia chu ahi ziakin, zia damsung, aw, damsung ka ti, i piandaw ah kipat ah i thi kikâl hi damsung hun kiti chu ahi. Piandaw ah kipat a i thi ni kikâl damsung hun hi hun poimaw tak ahi. A hethiamte leh a hechiante'n a gen sek dan un, dan a la thu ah la ah i ngaithâk gual ah khan damsung hun chomcha a ti. Zia damsung hun chomcha sung ah chun mihing in mawpuakna poimaw tak hi i kinei chiat a. Thil pani mawpuakna poimaw tak mai i nei a. Pakhatna chu taksa nei a piang i hi, i taksa chung in taksa neitu khan maw i kipuak a. Tichun zia taksa neitu bawk kha thagau nei ah siam ahi ziakin, i hi ziakin, i thagau chung in le maw i kipuak bawk a. Taksa leh thagau ah mawpuak i hi ziakin, zia i damsung hun chomcha hi a poimaw ta khop mai a. Thupil pakhat in, khawvel ah hin kum 100 dam ding gual in la taksa thu in kikhual inla, zing ah thi ngal ziang dingin la thagau nun sutup in ti hi thupil pakhat in ka la simdok kha, hoi ka sa khop mai a, poimaw bawk a. In leh lo nei a pha, sum leh pai tam tak nei hi a pha. Chitna, pilna, thiamna nei hi a pha. Lopinate nei hi a pha. Hilele, kumkhawtuang ah i damna ding ah Pathian in a chapa Jesu Khrista hi i nei ding zosia lak ah a poimaw pen chu zia hi ahi nalai a. Zia chu tuni'n unau doi tak nang la nei tam ti hi. Sum leh pai tam tak la nei ta mai thei, in mun lo mun la nei ta mai thei. Ahiloleh education lam in la zilna in la lawting in sâng tak in la um a, changkâng tak in la um ta mai thei. Maleh la hinna, la thagau ah damna chang nailo la hi chun, tu hi zia hun â ding ah chu kisingsak hun chu ahi. A poimaw khop mai a. Jawlnei Elisa'n Sunam numeinu kiang in dotna pakhat a siam a. Jawlnei Elisa'n Sunam numeinu dotna, a insung kuan chanchin uh a dotna hi, a dotna kha, tulai hin kei hin ka insung un ka mamaw ngawi ngawi un ka he. Pathian jâl in kum 10 val Pathian nasêm in kal ka suan ve ta, mi sep zat chu ka sêm pua. Ka insung un chanchinpha hi ka lutpi zo lo khop mai sek a. Tu lockdown sung ah hinle kâl khat sung ka zi leh ka chate insak inthang u leh nau haw tawh, zi leh cha insung mi bik tawh home crusade ka nei u, speaker in ka pang a. Tuma khan le ningkum ah khan le khatvei keu insung kuan chau ka zi ka chate tawh home crusade ka nei u. Jawlnei Elisa'n Sunam numeinu insung chanchin a dot hi ka lungthim ah in a gitut ut sek a. Sunam numeinu kiang in jawlnei chun, La pha nam? A umzia chu, aw, la pha nam, la pawsal a pha nam, naupang kha a pha nam? Zia dot gual ah khan tu'hin le unau doi tak, insung a pa pen kha la dam nam? A umzia chu, Pathian thugen i hi ziakin la thagau a dam nam ti ahi. Insung a nu kha maw la thagau a dam tak tak nam ti. Cha leh nau Lalpa'n gil a ga ei piakte, nungak leh tangval naupangte hi thagau in a dam nau em? Khristian gam in kochuam nei le hen le, pa thagau lam damlo hi a kitam khop mai a. Nu thagau lam ah damna tak tak neilo. Ei kochuam sung a bik in a dang kigen le le la, ei pha pua'n ti. Ei kochuam sung ah hinle ka ti, pa kochuam ah dinmun poimaw tak lu. Hilele, piangthak ding ah ginchâk um mawng mawng lo hi bang hem zat a ki um a. Nu kochuam ah kimang tak hilele, piangthak ding ah ginchâk um mawng mawng lo hi bang hem zat a ki um a. Khanglai fel tak activities lam ah, khanglai KKP, khanglai activities hoi tak a ta. Hilele thagau lam ah a dam ti aw ti a lungkhampi um hi a kitam a. Ziaziak ah chun zia hun kisêl thei dan hun chu tu'hin unau a kichai pan ta. Ziak ah chun tuni hin zia thu hi poimaw, eima sungkuan leh eima nun leh i sungkuan etchian hi a poimaw ti kha thupi in ka hung têl ahi. Timothi thot nina bung 3 châng 1 thu ah khan sawlchâk Paul in, zia hi het a, ni nunung ate chun hun haksa tak hung tung ding ahi, a ti. Zia Timothi a sawlchâk Paul in hun nunung ah hun haksa hung tung ding a ti hi thagau lam hun haksa a genna hi. Thugentu khenkhat in, i gam sung in thagau lam kial hung tung ding ahi, a ti sek u. Unau, hangsan tak ah la kiang ah ka hung gen nop, la inkuan un la la het ding uh ka gen nop chu, i gam haw hin maw thagau lam kial hung tung ding hilo hi a tung ahi ta. I lungthim nat um khop mai. A na kialna i Amos bung 8-na châng 11 thu in, châng 11 thu kha, Lalpa Pathian in gam sung ah kial ka tunsakna ding chu, ka tunsakna ding hun chu matheilo in hung tung ding ahi tai, ti'n a gen a. Zia gam sung ah kial hung tung ding chu an ah kialna, nêk neilo hilo, tui du ah kialna le hilo, Lalpa thuhetna ah kialna ahi kha ding. An a kial hi chu, kial en i het uh kial hi, tu'hin lei masang ah hin kial nai tak in a um hi ti hi mi zosia'n a taksang uh ahi. Kial a tun phat le, taksa lam kial a tun phat leh nêk ding um lo tina ahi. Anchang um lo, nêk ding dang le um lo, kial mite chu nêk ding um lo ziak a kial tina ahi. Ahinla, thagau lam kial a tun phat leh, thagau lam um talo hilo in, mite chun thagau lam an a ne nuam ngai pua a, a nêk nop lo ziak un a kial u. Mite chun thagau lam thil a buaipi pei pua a, mite chun thagau lam thil a doi pua a, ziaziak ah chun thagau lam kial chu a tung khawlo a. Tu'in lei gam sung ua hin maw thagau lam kial a tung tai ka ti zing lai ah khan Thagau Thiangtho chu a um zing a. Maleh tu'hin maw, ni khat ni WhatsApp group pakhat ah ka nuizat deu mai a, dik la ka sak ten ngal khat chu, i gam sung ah i kithugualna pen uh chu kikhop lo hi hina a ti ua. Kikhop lo hi chu kithugual thei khop in ka he. Khâk chil chel mai. Thil dang hi chu kithugual hi haksa hi a kisa. Zia gual deu ah chun, tulai hin kial, thagau lam kial, Pathian thu ngaisak peilona, Pathian thu doilona, Pathian thu thagau lam an nêk peilona chu tu'hin nasa tak in i lak un a tung ta. Jawlnei Ezekiel hun ah khan zia gual hun hi a tun phat leh, Pathian nasêmtute â ding ah le a haksat thu jawlnei Ezekiel ah khan chian tak in a kimu. Israelte Babulon gam in saltâng in a um u. Zia tak ah chun jawlnei Ezekiel le saltâng lak in a pang a. Saltâng lak ah Pathian thu kitângkopi dingin Lalpa Thagau in a likhu in a pawl zing a. Ezekiel chu Thagau, Lalpa Thagau in a thuam ah, a mite kiang ah thugen dingin a thuam zaw ah chun, a thuam zaw a kifit ten nung ah chun, Pathian in a kiang in tin a gen, a mak khop in ke, Israel inkuante chun la thugen ngaisak pua'n a, a ti. La pau kibatpite kiang in hung sawl ding ka hi'n, pau het ngailo, pau chuam thawte kiang in sawl leng vang la thugen chu ngaisak zaw in. Hilele Israel inkuante kiang in sawl ding ka hi'n, la thugen ngaisak pua'n a. Ngaisak lo ding ah Pathian thugen chu a haksa ding, tin haksat ding dan chu ka ti. Ei hin le ka tuak pan in ka he. Theikham in Pathian nasêm ding ah hin bangtik lai in le kisa zosa um hi ka thupi pen ahi kei chu. Ka thagau lam ka hat thu ka genna hilo in, na dang, Pathian na tilo na dang tak tak va sep hi ka lungthim in a um zo ta pua. Ziaziak ah chun ka dam sung hi chu Pathian na sep ham hi ka nuam a. Bangtik lai le Pathian mat ding ah kipiak zing hi ka nuam a. Hichun rawngbawlna kot hung kihong ah theitawp ah, zia rawngbawlna chu sêm ding ah pauchapnate, Bible study, sim kawng ate pan i la, theitawp in mipi hetthiam thei ding ah gendante bang i vak kizil a, in in training bang i kinei. Hichun theikham kham in Pathian thu chu i va dinpi. I kisingsak lai, i in i dawkan chu i kisingsak lai a hoi bang chu kisa thei kei bang. Tuni ka sermon haw bang hi hoi hi ka sa khop mai. Nidang ah ka sermon haw kha le maw, hoi ka sak lo hi gen ngailo ka hi. Hoi ka sak tak tak hi ka gen lai a, aw, Lalpa'n ei piak, ka lungthim ah le a um ngailo thu hoi tak tak bang hi Lalpa'n a hung koi. Zia chu kigen le chu chu. Ni khat le thagau pawlna zan in ka chang nasa, ka imu thei pua. Ka nu in zingkal lam in bang a ti, la tho, la tho ing a ei ti. Tuzan kha maw imut theina di hilo, ka thudon kha a lopi talua. Gen leng maw, hung gen leng, kisep tha leng di lai ka thugen a, ka thudon, tuzan ka thudon chu a hoi talua. Talua i pu chu mi kiang a gen ngam di le di maw, gen leh kisep tha leng di lawm lawm che ei ti. Eima na tak ah Pathian thu hung tung kha maw, mite â dingin le i doisak a, thagau mangthai leh saltangte â dingin le i doisak a i va gen kha. Tunai pau kam tak ah dislike maw. Nu leh pate'n zia channel a lente'n helo mai theilo chu, zia hi khutpi suk lam ah kitun khum hi maw le. Zia chu a um zia chu maw nu leh pate haw, i chateu hin Pathian thu a doi pua a tina a um suklatnau ahi chu. Nang pa thugen kha ka ngai pei puai. Nang pa thugen kha maw, dik ka sa puai, ka na khang in a lut nuam puai, dik ka sa puai, ka doi puai a ti ua dislike hung bawl. Ziaphat zia gual thil hi, kei sermon bep hilo in sermon zosia ka en a, a um kim vek ahi a mak dan. Um kim vek. Khenkhat bang in commentna, tawtbawlna bang hung ma. Zia gual hi ka ngaitua phat leh, Ezekiel thu hi ka ngaitua dok sek a. Ngainuam in ngainuam lo leu le, a kiang un Lalpa Pathian in thugen ding a hung sawl hi va gen mai. Nang thu va gen in, hilele ngainuam pua'n a, nangma ngainuam lo ahi puau in, kei ei doi lo ahi va ti chu. Lungthim, ka lungthim natna chu. Thugentu ngainuam lo lang a hem ah i kingai lai ah khan, Lalpa doi lo leh a la lang i hiu ti hi ka ngaitua phat leh, aw, zia gual chu tulai hi i gam sung in nasa tak in a tung ta. Pathian thu doi lona, Pathian thu chu um lo hilo, thagau lam chu um lo hilo, zia thu chu ngainuam lo, doi lona kha nasa tak in a tung ta. Ziaziak ah chun tulai tak hi hun thim, thagau lam kial kipatna hun chu tu'hin i tung ta. Ziaziak ah chun bangchen gen leu hen le tulai hi chu i hun tuak hi a pha ta pua. Pathian tawh hun tuak a phat tâk lo ziakin, unau tuni ka gen ham ham nuam chu Pathian tawh la kikâl a la suk dik a, a la su dik a. Pathian tawh la kikâl a la su dik inla, Pathian tawh maw la inkuan kikâl kha a fel na em? Pa pen kikâl a fel na em? Nu tawh Pathian kikâl a fel na em? Chate tawh Pathian kikâl a dik in a fel na em ti hi a la en leu chun ti hi ka hung vaithâk nop ahi. Kikhopna haw le bangti khe um kit thei diam ka he pua. Kei um talo leh le khawk ka sa mang pua. Ahina tak in, tulai tak hin maw, thil hi a kigawm ei bang e, bangtin gen ding ka hem. Thil hi a kila nai, a kikoi nai hi ahi deu pen ta. A umzia chu, in a um pei lo, lekha thiam le hilo, Chennai ah mi chia man a va chia ah, khoi tak hem khat ah, kua hotel ah hem, kuang nawt mai mai va um pei, in a um pei lo kha le tu hi chu in lam in in kitawl zung zung mai ta. Zia inkuan tin cheng hi Lalpa'n sungkuan in tu'hin ei gawm khawm a. Zia sungkuan ei gawm khawmna hin unau thagau lam kial a tung ta. Thagau lam kial a tun a hin maw, thil dang kuama'n a en pha ta pua. La insung, i insung i et ding a poimaw pen chu ahi ta. Taksa thil a le, kua hem khat a damlo ahileh sungkuan in a kibuaipi a. Sum leh pai i hawl a, doctor thiam i hawl a. Hi khan, sum leh pai neilo le le batna ding tiang i hawl a. Sungkuan ah kingaisak tak in i damlonate i kibuaipi a. Tuna hin maw, pa a dam em? Sungkuan pa zu dawn chau buaipi nalai. Pathian Sungkuan family devotion nasan le nei thei nailo, ngai poimaw lo. Nupi khat vang chu ka pau hin, sungkuan kikhop tunai cha khan ka pan. Sungkuan kikhop ka nei phat phat u leh, ei hung nuisan in, in kot bul in a dingin, kot bul ah kipat ah chun chil po ei siat khum in ei nuisan sek e ti chu. Aw, kinna thona lai tak chu hi. Nu damlo tam tak a um a, cha damlo tam tak a um a. Ziaziak ah chun, a masapen in sungkuan ah nu, pa, nu, cha pathum a um a. I vek in i dam kim a ngai a. Pathian in i damna ding ua chapa Jesu Khrista ei hung piak hi. I vek un i nei uh ama a damna chu i nei kim uh a poimaw a. Ziaziak ah chun, tuni in i nu, cha, pa ti hi neucha ka gen ve nuam nalai a. Nu khenkhat pa dan khan ka gen a, nu khenkhat Lot zi gual tabang nu, insungkuan ah a pau in Khristian sungkuan din gua a, kikhopna um theilo lai a le, sungkuan kikhop a guat ham lai a, khawvel lam a la nga ham ham, khawvel lam a la del tun tun nu hi bang hem zat um din ka gingcha. Lot chun a gam sung ah a umnau Sodom leh Gomorrah siatna ding ah kipat ah chun, zia Sodom leh Gomorrah khawpi chu a zi leh a chate chu man in a ban un a kaidok a. A ban un a kaidok a, a bitna ding lam uh chu a taidawpi a. Bitna ding lampi a pau in a hawpi zing lai in, a nu chun maw Sodom lam a nga tei tei nalai a. Tulai tak pa, pa hi i kigen e, tunin chu thupi ka gen tam ding pen chu pa dinmun chu hi pen in Bible pat i lâk bawn. Hilele nu hi, numei nu lo chal vang lak, nu khawksakna neilo vang lak, insung kibut khup top le khawksa lo hi a kitam a. Ama thipi top ding khop a le khawksa lo. Bitna lam ngat, Pathian lam ngat a hun lai a, khawvel lam nga tei tei in, Lot zi gual hi tulai in i gam sung in i tam ui ti. Biakin sung ah chu, ahiloleh KNP vai vel chu thagau mi tak, angel hung kum suk hileh kilawm. Maleh in mai a tung ah, a thilbawlna, a insung ah, a holim tamna pen chu Lot zi gual ah, bitna ding lam Pathian lam nga lo a, a pawsal leh a chate'n a ngat lai u leh nung lam Sodom phai thil tei tei hi bang hem zat ki um nalai. A chungkim lam in gen hi. Tichun, insung ah khan mi pathum a ki um a. Aw, mi chi thum ti ti, pa, nu, cha ahi. Chate, tulai khanglaite haw a bik tak in neucha ka gen ham lo. Thiampu Eli chapate pani gual a, zilgai le khawksa lo, insung maichâm le khawksa lo, mi insung maichâm Pathian biakna le za lo, ama nu leh pa Pathian biakna le za chuam diak lo. Zil a um lai le sualna lam haw tun tun, Pathian in lekhu a guat leh le, lekhu theilo a tai bang tun tun hi khanglai bang hem zat a um. Unaute, tuni'n i nun uh hi sim vak lo le, tulai hi PUBG hi neucha ka gendok ham lo. Zia bangpi gam sung buai ta, zia bangpi haksatna kituak ta. Aw khanglaite, Bible hi, i Bible hi la dok in, Bible hi sim kiu kiu in pauchap pauchap ta leu hen kilawm kha. Tulai chu thilphalo, thilphalo dang va bawl thei tak umlo kha, PUBG hi mai ta. A mak ka sa khop mai. WhatsApp group ah hin A kâl lak lak leh Holy Bible sim suak khanglai, ni thum sung ah, ni li sung ah sim suak, mi pakhat in ni khat, ni ni in ka sim suak hi ti a gen hi tiu a. Zia chu vang chu a leh chi ding ka gingcha. Holy Bible hi sim pangai tak ah i sim leh dakkâl 100 a ngai a, dakkâl 100 chu ni 4 leh dakkâl 4 tina hi. Ni 4 ni 5 vel ah khanglai hung sim suak, hung kipost bang um ka pâkcha khop mai. Ahiloleh pa khenkhat in Holy Bible hung sim suak hung kipost bang ka va mu leh ka pâkcha khop mai. Hilele maw, a hung commentna chu khanglai hon hung commentna ma chu tawtbawlna'n hung mang sek ven tiu, ahiloleh hung buaipi sek ven tiu zia kha lawm lawm mai ka ti. Tunin khanglaite haw maw, Lalpa'n lekhu ei gu, lekhu theilo, Lalpa'n lekhu theilo a um. Eli sungkuan kha Lalpa lekhu gawpa'n a lekhu theilo a, a tawp ah Lalpa'n a taisan sungkuan chu mêlma'n a hung zo u. A lopina Pathian in a nusia ta. A lopina thuthung bawm in Eli sungkuan a nusia ta. Zia tak ah Lalpa nu leh pa'n a zil lai u, Pathian in lekhu a guat lai a, thuam hoi ham ham a min siat ding uh khu ham ham a guat leh le, ut lo a la pangtute Lalpa'n a hung theisan chu gâl in a hung thi tau. Gâl in a hung thi tau. Tekah a insung uh a suakcha sunpa min chu Ikhabod, lopina'n Israel a nusia ta. Min sak zosia lak ah chu doi um lo pen tina hi. Insung lopina nei talo, insung bitna nei talo, insung maban lungdon um, insung maban lungngai um Ikhabod hi khanglaite ziakin piang thei ti hei ti lo, Lalpa lam in kileu. Gen nop a tam khop mai hilele. Tichun, pate lam ah khan, pa khenkhat, nu khenkhat, khanglai khenkhat, piangthak, thagau thi leh le thagau hukdam ah um ding mi tamtak i gam ah hin i um ta. Kipâk a um a. Hile insung ah pa piangthak, a insung ngaisak chuam diak lo. Insung ah nu piangthak, a insung mite sâng ah inkiangte vei zaw hi a kitam khop mai a. Khanglai piangthak, insung ah ho pau but lo, khawlai ah chu nursery hiang khop a nal hi a kitam khop mai a. Nursery chu le hethiam diam un. Insung kikhopna i nei leh baw, Pathian thu ah insung kisiam thak ding i guat leh ut lo hi a kitam khop mai. Nangma le piangthak ah la insung en in ti ka gen nop chu hi. Pa khenkhat, kochuam upa leh pastor tiang in le i thei mai thei. Insung mite thumang lo, gen ngai lo, Khristian sungkuan dinpi theilo ti hi, ti ziak ah pa tamtak lungngaina hi ka kiang uh a gen sek uh. Nu tamtak lungngaina ka kiang a gen sek uh hi ka la he sek a. Zia tak ah ka lungthim a um sek chu, chate kha va bei ngot eng ding ahi pua, va bei ngal ngot eng ding a hem, ahiloleh a pa zawk a hem, a nu zawk a hem, kha khoi zawk kha diklo a hem ti hi ka ngaituana ka lungthim a um ta sek chu. Abraham kha, unau, Abraham kha, Abraham Pathian chu a chapa Isak in le Pathian in a ho a. Isak, Abraham chapa Isak chun a pa Pathian chu Pathian dingin a nei. Tichun Isak Pathian chu a chapa Jakob in le Pathian dingin a hung nei a. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian kiti sek cha hi. A umzia chu bang ziak ah, ei u bang ate i chateu hin a pa kochuam ah Pathian nasepna kipumpiak tak, a chate tawsawt lo, lunglutpi lo, a pa pauchap pei tak, a pa thagau mi tak, a zin tawsawt zot lote hi bangti? Unau lehlam zawng a la ngaitua ding, ngaituana susau ding zia thu hi ka gen ahi. Abraham chun maw, a Pathian kha ti tak zet in a ho sek a. Point khatna, Abraham chun a Pathian chu a za ngawi ngawi a. Point nina, Abraham chun maw, a Pathian â dingin a kipumpiak a. Point thum. Zia ka gen um zia chu, a chapa Isak in a pa ti tak zet ah Pathian a biak lai chu a et in, a pa hil hel in ti tak zet ah a ho Pathian chu naupang hin pate sâng a hat zaw hi kuama um ding a gingcha ngailo ahi. A pa'n ti tak zet ah a ho, ti tak zet ah a lau in a za ngawi ngawi chu a chapa Isak chun a mu ahileh, a pa'n a za ngawi ngawi, a pa'n a lau ngawi ngawi, a pa'n ti tak zet ah a ho chu ama le Pathian in a ho ta. Pathian chu pâk in um hen la. Tichun, Isak in Pathian chu ti tak zet in a ho a, ti tak zet in a na a sêm a, a kipumpiak a, a za bawk a, a chapa Jakob in le a ho zel. I insung ah, i nu leh i pa, i zi leh i chate'n, ahiloleh i pawsalte'n, i chate'n, ahiloleh i nu leh i pate'n ti hi ti, i Pathian hi ei Pathian pi nop lo ahi. I Pathian i ho dan khan ti takna hi a mu pua a. Ho mai mai ka nu'n a ho mai mai sek Pathian hi ka ho buai mai mai pei puai. Ka pa'n a ho mai mai sek Pathian hi maw ka ho mai mai pei puai ti a. Lalpa mêl suthimtu a hin zi leh cha lak ah hin a pan thei a. Lalpa mêl suthimtu a hin pawsal leh chate chung ah hin a la pan thei ti hi ki et a poimaw khop in ka he. Ziaziak ah chun eima kha ki et a, insung ah Pathian biakna leh Pathian hona kawng ah i ki et chian kha a poimaw ahi ti hi pate i ngaitua ding un ka gen nuam a. Chun Noah chanchin kha, dan a Bible i sim lat tâk ah khan Noah chanchin i tâk lang a. Noah kha ama hun lai in, Noah hun lai a mite sualna leh khawvel gitlona ziakin Lalpa Pathian in khawvel ah ganhing tin cheng hi lei ah pat sumangthai ding ka hi ti in a kitiam a. Ganhing ka ti, hinna nei zosia sumangthai ding ka hi a ti ta. Hinna nei zosia sukmangthai a um a, a mangthai lona ding un mihingte chung in Lalpa'n thu, Noah kiang in Pathian in thu a pe ta. Sukmangthai a um lona ding un Lalpa lungnatna hung tung ding lak ah Noah chu sukmangthai a um lo a, a inkuante le sukmangthai a um lona ding un Pathian in Noah kiang in, nang â dingin long kisiam in a ti ta. Tichun Noah chu Pathian thu piak chu sungkuan pa pen ahina gual in, sungkuan mangthaina ding ah chun mawpaw dingin a kisa ta. Sungkuan mangthai, sumangthaitu ding Pathian lungnatna lak ah kipat a bit theina ding uh chun, e, pa pen ka hina ziakin maw ka puak ahi ti in zia mawpuakna chu a la ta. A poimaw khop mai zia hi. Sungkuan nu pen in, sungkuan maichâm nisin kikhopna nei ding a guat ham ham leh le, pa pen kha lungna pen a pang. Kochuam upa insung tuni chan a le maw, Khristian sungkuan maichâm, sungkuan ah Pathian ma-âng ah kun khawm thei nailo hi kitam ta ruai ka lungthim nai. Numei long tuk ahi, i gam uh hi bit zo talo hiu kha. Numei long tuk ahi maw, i gam uh hi a la kilap sawt ta tum ding hi tau. Hung a unaute haw, pate haw, i gam sung lawngtu dingin pawsal ngei mai kipan hitiu ti hi. Zia online sermon ah hin vêl ni he, vêl thum he genna ding ka neina lai in ka he. Khristian sungkuan ti sermon na hi mat zaw top miang di di aw ti bang le ka ngaituana in a um a. A ziak chu ka insung in a mamaw talo, ka insak ka inthangte in mamaw in ka hedok deu deu a. Tichun, Noah chu sungkuan a pa pen ahina gual in Pathian lungnatna hung tung ding lak ah ama leh a inkuante a bit theina ding un long chu a tut a. Pathian thupiak zawm ah bawltu chu Pathian lungnatna phuba hung tung. Hinna nei zosia sukmangthai ding ah Pathian lungnatna phuba, sukmangthaina hung tung lak ah chun hukdam in a um ta. Lalpa'n a hi ding a ti hipa, Lalpa'n bawl ding a ti bawlpa Noah chu Pathian in zia thu hi hoi ka sak u. Zia gual chun Noah in a bawl ta. Pathian in thu a piak gual in a bawl ta. A hoina lo. Pathian in thu a piak gual in Noah chun a bawl ta. Pathian in thu a piak gual ah Noah'n a bawl ziakin Noah leh a inkuante chu hukdam in a um tau ahi chu. Zia hun lai ah bung 7na châng 1 ah khan Lalpa'n Noah kiang in, nang leh la chanaute zosia long ah chun lût un. Nang chu tulai khangthakte lak ah ka mitmu in mi dik la hi ti ka hun he ta ngal a, a ti bawk a. Pathian in hi ding a ti, bawl ding a ti bawlpa Noah chu chung lam ah Pathian in mi dik, mi fel in a hung puang ta. Tulai i kitenau chu insakpa, inthangpa, rongbawlpite, thugenpa ahiloleh kua hem, i lawi leh i paite ti hin kitena hi a tam khawp mai. Mihing kitena in kuama kite ding ding hi um pua a. Noah hun lai in le maw, Noah hi a insak a inthangte'n a te tin uh ka gingcha kei pua kei chu. Maleh Lalpa'n hi ding a ti a, a la hi ngat ngattu, Lalpa thupiak zawmtu Noah chu Lalpa'n mi fel in a puang ta. Lalpa'n a te ting ta ti. Zia thu hi i hetthiam ka nuam khawp mai a. Ziak ah chun hi ding Lalpa'n a hung piakte, bawl ding Lalpa'n a hung piakte kha la bawl nam, la sungkuan un la hi na vem ti hi. A tawpna lam ngaitua hi ding, a tawpna pen dingin ti hi ding. Korinth, i sim lat tak Korinth a, Korinth thot ni bung 13na ah khan Sawlchâk Paul in Korinth mite kiang ah hin, Korinth kochuamte kiang ah hin lekha ni vei a thot a. A lekha thot nunung pen ah bung tawp pen ah hin thil point pakhat a hung gen a. Korinth kochuamte kiang ah chun dotna, question pakhat Sawlchâk Paul in a siam a, ginna ah chun la um na vem ti hi ahi. Ginna chun la um na vem ti kha a question chu ahi. Hilele maw, zia lai ah hin unau, tulai tak ah hin i gam in COVID-19 a leng a. US President Donald Trump in zia COVID-19 a hung kithan ti la kha China virus a ti. China virus a ti. Tuni thugen uh ka gen nop chu Korinth virus ti hi. Korinth virus. Korinth virus ka ti hi maw, la nui a za mai thei, tulai tak in Khristiante'n i kai uh chu hi. Tulai tak ah COVID-19 sâng in lau um ka sa zaw bang maw. Sawlchâk Paul in dotna Korinth mite chu a siam a, ginna chun la um na vem a ti. Maleh Korinth mite chu maw, ginna a um leh um lo khan a buai pua a, mi a um em, mi a um pua em, mi nun in ti khan a la buai tau a. Korinth virus ei chu. Tulai tak in le maw, tuni ka sermon ngei ngei hile khat chun a la judge ven la ti. Keima nun ah hin a la buai ven la ti. Unau, ka nop leh gawtmun lût ka tin maw, nang a la buai kin lang vangam la lutna dia la buaipi, a ti. Korinth virus hi kai tau. A khawk khop mai. Korinth virus ka ti mai a. Hi chun, sawlchâk Paul chun, ginna chun la um nau em a ti lai. Ginna um leh umlo kha la buaipi talo. Midang nun in a la buai zaw tau a. Ama sawlchâk Paul ngei ngei hile Korinth mite hin sawlchâk tak tak le hi pua'n ahi pa hi, a ti ua la buai pawl le um. Khenkhat in i gentheite thawlawm kilakhawm haw kha a nêk gûk hina ti la buai pawl um. Korinth kochuam khenkhatte chu Paul chung in a la buai u, amau kingaitua lo, amau kha buai lo. Aw, Paul chung in a buai u. Khenkhatte chu a lawiteu chung in a buai u. Khenkhatte chu kochuampite chung un, khenkhatte chu kochuam dangte a dem u. Mawle, tulai i virus u chu, tulai Korinth virus hi kai u ahi chu. A khawk khop mai. Hi chun, sawlchâk Paul in, ahileh, a phai, ti hin a hung gen ta. Ahileh, midang nun in la la buai ta. Ahileh ken dotna khat hung siam ka. Ginna chun la um em? Midang ginna en lo in nang ginna kha en ti. Nangmau ngei kipatep unla ti. Aw, midang patep talo in nangma kha kipatep inlang. Aw, midang enchiantu hilo in nangma ki enchian ti. Midang bawl ding bawl lo, aw, midang bawl lo ding bawl, hilo ding hi, en entu khan, nangma zawk in bawl lo ding la bawl em ki en dik inla, nangma zawk in hilo ding la hi em ki en dik inla, nangma kha ki en dik in a ti. Tulai tak hin unau, la inkuan en dik ah, nangma ki en dik ah, la pawsal a dam em, la zi a dam em? Unau, la chanu, la chapate a dam nau em? Unau, nangma i Lal Jesu hung ta leh la dam na diam ti hi tu'in ki en a hun a. Ginna chun la um nau em, nangmau ngei ki enchian un a ti. I Khristian labu a hin a tam zawn he ding i hiu a. Heberson la phuak, Vanmun lopi hepi gam hi mithiangthote in ahi ti khan, châng 4na a tawpna, zia la tawpna châng 4na khan, pakhat khat in a chia mang un, a kiam sek sungkuan kim lai, lungdoi zosia, kumtuang mun ah kim kik ni a um diam aw, a ti. Kisa vong vong sek la kha. Sungkuan tin hi, sungkuan tin hi, pakhat le khat in maw unau, zia kumtuang mun khu zuan zeu zeu hitin u. Tu'in in a um kim i nuam a, maleh maw khat zel in kumtuang mun chu zuan zeu zeu hitin u. I masang in kumtuang pani in ei la dawn a. Zia tak kumtuang pani chu van leh gawtmun ahi. Zia tak ah van leh gawtmun i umna ding chu tulai tak ah i dam sung ngei a hin i umdan zil ah khan zia chu um ding i hiu. A poimaw khawp mai. Zia tak mun chu tamtak in a zuan tau a. Tu'hin maw i he pua'n a, i gam sung hi, tulai khawvel umdante hi et leh khawvel hi maw a to ta puai ti hi. A nget in a ne tai, thing nget, thing in, thing chu a nget in a hung ne, a ne, a ne, a pawlam chu a ding pelpul, a sung lam chu a nget in a ne ta, a tawp in hui a hang a puk ta mawk mai a. Zia gual deu hi tu'hin maw, siatna nget in khawvel hi a tum ta. Chawmlo kâl in aw khawvel hi mangthaina a ti gual a kha, chawmlo kâl khawvel hi mangthai ding e. Insung ah la pa kha van a kaina di, la nu van a kaina di, la chapa la chanu van a kaina di, nang la kaina di ti. Mizo tuanthu, tuanthu ka ti mai a, ni dang lai chanchin ahi. Pawi hi Burma lam deu khun tu'in a um u. Pawi lal, amau in Pawi lal a tiu a. Pawi lal ti chu Mizo in lal a tiu kha, en hausa i ti. Pawi lal pani kigawm in, Mizoram khaw pakhat Khawnglung a tiu khua chu a va do thut mai u. Mi um het het lai, bangma helo muang ta um het het lai chu lal pani kikawm in a va do thut mai tau. A va do u chu, mi tamtak a that ua, a tawp in a tha bangteu chu suak dingin a kipui tau. Suak ding a kipui u chu zia lal hausa pani, Pawi hausa panite chu Mizo Khawnglung khuate a matteu chu a kihawm tau a tiu chu. Sungkuante kha, sungkuan khat a umte kha le, aw, a pa hem lal khat a chang a, a nu hem lal khat a chang a, tichun a hung kihawm a, a gam gel ua chun kipui dingin a hung kisingsau a, sungkuan a hung kihawm, a hung kikhen ni ua chun Khawnglung gam sung chu a ka thawm hi, a ka thawm hi a chiak hial zing hi ti. Kap nasa ta lo. Aw, zia ni sâng ah khan maw unau khatvei hi ka ni, sungkuan kikhen ni hi hung tung ding ahi. Zia sungkuan kikhen ni a hung tun ma ngei ah chun, Lalpa nang leh la inkuante â dingin hukdamna long tu in a ti. Tuni hin pan inla, insung in Lalpa ti tak zet in ho unla, insung in Lalpa chawihoi dingin damsung hun chomcha hin zia chau hi a poimaw pen a, Jesu la nei ta em? La insung uh ki en chian unla, la insung uh nangmau insak inthak hi talo in, mi umchan hilo in nangmau ki en chian unla, zia damsung hun chomcha hin zia hi a poimaw pen. La inkuan a dam em? Nang la dam tam? Ti hi. Dam nailo le hileh Lalpa kiang in ti tak zet in pan a la lan ti hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen la. Amen.